Былырын Бэрдиэстээхи Манчаары оонньуутугар Россия Олимпийскай комитетын тойоно Поздняков Сергей Станиславович кэлэн ыалдьыттаабыта. Онно кини бэйэтэ бу мас тардыһыытын олимпийскай таһымга тахсарыгар олох бэлэм дии бэлэм уонна кини кэскиллээх диэн эппитэ. Уонна бэйэтэ эппитинэн 2030 сыл кэмҥэ бэлэм буолуон буолуон сөп Онон бэйэбитин тутулуктаах. Ол эрэн бу буолбут дойдуга буолбут аан дойдуга буолбут харгыстар мэһэйдиэхтэрэ диэн мэһэйдииллэр буолуо диэн биллэн турар. Ол эрэн биһи онтон хаһан да чаҕыйан турбатахпыт, турбаппыт даҕаны иннибит ики баран иһэбит. Билигин Россия спордун министерствотын кытта итиннэ тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьабыт уонна хайаан даҕаны бу мас тардыһыыта олимпийскай программаҕа киириэн инники эрэллээхпит. Билигин айах хонуктааҕыта Дьулуур диэн үрдээх үчүгэй киин тахсыбыт. Бу билигин дьоҥҥо сэргэҕэ бэс ыйын иккититтэн тахсаары турар. Ити, ити киинэ олус улахан суолталаах уонна олус үчүгэйдик устубуттар. Икки чаас курдук усталаах эрээри киһи биир тыынынан көрөр киинэт. Ити киинэ эмиэ бэйэтин олун оонньууга диһинибит Россия таһымыгар регионнарга көстөн бу мас тардыыта кырдьык бу көрүҥ пропагандалаан бу биир көрүҥэ буолуоҕа. Онтон бу аан дойдутааҕы мас тардыһыы чемпионатын ылан көрдөххө кырдьык бу бэс ыйыгар биһиэхэ буолаары турар. Бэс ыйа биһиэхэ республикабытыгар олус элбэх тэрээһиннээх баай ый. Ол курдук ыһыах ыһыахпыт буолаары турар. Ол курдук ыһыах чэрчитинэн ЮНЕСКО шедеврдарын фестиваля аан дойдутааҕы таһымнаах фестиваля буола турар. Онно элбэх ыалдьыт аан дойдуттан кэлээри турар. Ол курдук хомус аан дойдутааҕы күрэҕэ буолаары турар. Ол курдук бу аан дойду мас тардыһыы аан дойду чемпионата буолаары турар. Туймаадабыт ыһыаҕа. Киһи тарбахха уон тарбаҕар батар баппат тэрээһиннэр буолаары Аны ыалдьыт бөҕөтө кэлэн эрэр. Ыалдьыт бөҕөтө кэлэн эрэр. Онно туһааннаах бөлөхтөр тэриллэннэр ол дьиттэрэ кытта үлэлэһэр тэрээһин үлэтэ барыта бара турар. Күн бүгүҥҥү бигэргэппит дойду ахсаана төрдүн сэттэ. Төрдүн сэттэ государство кэлэн биһиэхэ мас тардыһыы чемпионатыгар кыттаары сылдьаллар. Уопсай 237 киһи кэлэн кыттыахтаах манна биһиэхэ.